Shalom ras mejuah-juah kekelengen Tuhan i ja pe ringan i bas paksa enda. Tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab i bas pengarak-ngarakna ras lias atena nandangi kita, makana i bas wari si sendah banci denga silakoken kerna perpulungen jabu-jabunta. Aminna pe, i bas minggu enda, tetap denga silakoken perpulungen jabu-jabunta i rumahta sekalak-sekalak, tapi si e labo mengurangi makna, labo mengurangi kerna tanda kinitedehen ateta nandangi Dibata. E maka, sope denga sibagiken renungen i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si melias, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur Tuhan, sebab i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami enda kerinana, makana banci denga kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami i rumah kami sekalak-sekalak. Tapi si e kerina Tuhan labo mengurangi makna i bas perpulungen jabu-jabu kami enda. Tapi si e ngajarken kami, segelahna kami tetap ngasup ngerembakken diri kami man baNdu saja. E maka Tuhan, i bas si e pakekenNdu kegeluhen kami si tep-tep wari, segelahna kami banci jadi contoh jabu kalak Kristen nandangi kerina jabu i belang-belang doni enda. E maka Tuhan, ate kami megiken ntah pe ngorati sada bagin arah kataNdu, pasu-pasu kami kerinana Tuhan. Segelahna kata si ate kami ipeseh kami, kata si ate kami ibagiken kami, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bujur Tuhan, rehlah Kam arah kesahan si badia, segelahna ngasup kami ngantusi kerina kerna kataNdu i bas paksa enda. Enda pertoton kami Tuhan, sebab reh kami erkelangken aranNdu Jesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bapa nande turang senina si kelengi Tuhan Jesus Kristus, bahan PJJ-nta i bas minggu enda tertulis i bas kitab Johanes bindu 19 ayat 38 seh 42. Johanes bindu 19 ayat 38 seh ayatna si 42-ken iogeken kami jenda nari bagenda nina, Jesus ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen, sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si e ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Tema i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda e me kap nehken kekelengen arah budaya. Nehken kekelengen arah budaya. Ogen si enggo sioge si seh man banta i bas bahan ogenta i bas PJJ minggu enda, e me kap nuriken uga dua kalak jelma nehken kekelengen arah budaya ntah pe tradisi. Enda ngingetken kita i bas cerita i ja kematen Jesus seh i bas penguburenna. E maka, i jenda lit dua kalak, e me kap Jusup Arimatea nari, ntah pe daerah Judea, ras pe sekalak Parisi, e me kap Nikodemus. Sieteh maka Jusup enda sekalak si enggo sitek man Dibata, tapi ibuni-bunikenna i bas paksa enda, sebabken mbiar ia kerna kalak Jahudi si erkuasa paksa enda. Adi icidahkenna, pasti ilakuken ka kerna si la mehuli nandangi ia. E maka i bas si e itutupina e man kerina jelma, tapi i bas kiniulinna, i bas kebijaksanaenna, ia me sekalak si ihamati i bas Mahkamah Agung. Ras adi sinen pe mulihi, i bas cakapken kerna penyalipen Jesus i kayu persilang, ia me salah sada kalak si la setuju adina Jesus ipakuken ku kayu persilang. Tapi tetap labo icidahkenna, perban ietehna uga kuasa kalak Jahudi i bas paksa enda. Labo lit ertina aminna pe aku ngerana, atena. E maka, isindekenna seh makana enggo ipakuken Jesus ku kayu persilang. Ikut ia naksikenca pe arah kedauen nari pe seh matena Jesus i kayu persilang. E maka, reh me ia ndahi Pilatus. Ipindokenna man Pilatus segelahna banci ibuat mait Jesus, segelahna banci ikuburken. Perban ia sekalak ihamati i bas Mahkamah Agung, ibereken Pilatus. E maka lawes ia ras Nikodemus, ipesursurna mait Jesus, ibabana ku kuburen si la ndauh arah ingan Jesus isalibken i kayu persilang. E maka adi siidah ndai, adi tradisi Jahudi, adi lit sekalak raja si mate, e maka mait raja ndai itutupi ntah pe ibaluti alu kain mentar si meherga, ras pe icurcuri nandangi mait enda nai minak si merimna. E maka siidah maka i jenda Jusup ras Nikodemus kira-kira 30 kilo minak ndai ibabana, segelahna banci icurcuri i bas mait Jesus atena. I jenda me teridah uga Jusup ras pe Nikodemus ncidahken kekelengenna arah tradisi ntah pe kebudayaan kalak Jahudi i bas paksa enda. E maka enggo ilakokenna, ibuatna mait Jesus, itamakenna ku kuburen, ibalutina alu kain mentar si meherga, enca iminakina. I jenda me teridah uga Jusup ras Nikodemus nehken kekelengenna arah budaya. Gundari kata enda seh man banta. Adi sirenungken kembali, i bas paksa enda, Jusup ras Nikodemus getem kal tuhu pusuhna ras nterem jelma i bas paksa e arah kematen Jesus. Tapi si e labo menutup kemungkinan man bana guna ngelakoken kiniulin, guna nehken kekelengen, aminna pe gulut, ntah pe picet, ntah pe ceda atena. E maka kata enda seh man banta i bas wari enda. Kita kalak Karo, khususna kerina perpulungen GBKP. Kita me gereja, banci sikataken kita salah sada gereja kesukun si lit i bas Indonesia enda, bangsanta enda. E maka, adi gereja GBKP labo terlepas arah budaya nari. Sebabna kita pe kalak Karo, em gerejanta, i je me kita guna ngelakoken ntah pe perbediaken gelar Dibata. E maka, i bas si e, kata si e seh man banta guna ngingetken kita, segelahna banci kita nehken kekelengen arah budaya. Sieteh maka kalak Karo sangat-sangat kaya akan budayanya. Melala kal pengajaren-pengajaren nini bulangta nai si mehuli, si banci denga si ipakeken seh paksa gundari enda. Ula lebe ndauh-ndauh, adi lit kepaten senina turangta, ntah pe temanta sedalanen, pasti ikut kita muat bagin guna ngelakoken misalna ngerunggu, ercakap uga kin persiapen-persiapen, ndigan mait enda ikuburken ningen ka. I ja ibahan, asa kai biaya nandangi perpan. Kita ikut muat bagin. Enggo pernah kita ikut muat bagin guna nehken kekelengen arah budaya enda. Ntah lit ka senina turangta, i bas ia lit sada musibah arah ia, perlu dana. E maka ikut ka kita muat bagin. Biasana ngeripe ningen. Adi ngeripe ningen e, berarti sekian arah aku, sekian arah si anu, sekian arah si anu. Arah e pe salah sada budaya si imiliki kalak Karo. E maka, Em enggo sicidahken uga kita kalak si berbudaya si banci nehken kekelengen arah budayanta. Sieteh ka maka kalak Karo enda sistem gotong royong pe e mantap kal adi arah kalak Karo nari. Kerja sama ningen e tuhu banci teridah i bas kalak Karo. Adi nai sebagai contoh pe, adi Aron erdahin ia ku juma, pasti ia ras sada si debanna gantian ia juma si anu gundari, waluh kalak ia Aron enda. Berikutna, waluh kalak ka. Enda me contoh-contoh, aminna pe melala denga budayanta si banci sipakeken guna nehken kekelengen. I bas paksa gundari enda, i bas pandemi si terjadi, kesulitan si terjadi i bas dunia, khususna pe bangsanta, aminna pe mungkin i bas wilayahta enda lenga lit jelma si terkena virus corona, tapi i jenda pe ituntut ntah pe isingetken mulihi man banta kerina kalak Karo, kalak Kristen, perpulungen GBKP, uga carana guna nehken kekelengen nandangi senina turangta i bas paksa perbeben. Melala kal gundari si idah, adi mungkin i daerah perkotaan, si enggo ikataken zona merah, mesera kal atena man gundari. Muat sen pe enggo mesera, perban kerina enggo berbatas, terbatas guna lawes ku jah la banci, lawes ku je la banci. E maka melala kal senina turangta si paksa enda perlu kal man sapaten. Ula lebe ndauh kal si ukuri i bas sekelewatta. Adi lit kalak ngenanami perbeben, uga caranta nehken kekelengen arah budaya. Sieteh maka kalak Karo enda mehamat. Iergaina kerina lit tutur-tutur si lit i bas kalak Karo enda. E maka, arah si e pe banci sicidahken guna nehken kekelengen nandangi senina turangta. Mari, bapa nande turang ras senina, i bas bahan PJJ si seh man banta, e mekap nehken kekelengen arah budaya, mari sicidahken bahwa kita memang kalak Kristen si berbudaya. Kalak si berbudaya, si eragama. Ertina kai? Bagi si kataken kami ndai, e mekap budaya ras agama enda labo banci ipisahken arah kalak Karo nari. Tapi banci erdalin ia sejajar ras-ras. Mari sicidahken kita kalak Kristen si erbudaya, si lit kin kekelengen e i bas kita. Lit kin banci sicidahken kekelengen e arah kita. Labo ngenca arah pengerananta, tapi lit min aksi nyata arah perbahanenta nandangi jelma si nterem. Khususna pe senina turangta si sangana membutuhkan pertolongan, tapi uluren tangan arah kita nari. Adi siidah ndai Jusup ras Nikodemus, aminna pe ceda ukurna. Tapi asa kai si lit i bas ia, ilakokenna kerinana, nehken kekelengen e arah budaya si lit i bas paksa e. E maka kita pe banci i bas kiniliten si lit i bas kita, i bas budaya si enggo berakar i bas kegeluhenta banci sipakeken e guna nehken kekelengen nandangi kerina jelma belang-belang doni enda, khususna lebe nandangi kerina senina turangta sada kiniteken. Khususna lebe nandangi kerina senina turangta si ndeher arah lingkungenta. E maka, mari sinen, si apai perlu sisampati, marilah sisampati, sinehken kekelengenta. Ula seh man banta saja pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan man banta. Tapi adi enggo sialoken pasu-pasu arah Dibata nari, marilah sibagiken pasu-pasu e man kerina jelma, segelah arah kerehenta pe kerina kalak ngenehen. Maka tuhu keleng kal ate Dibata nandangi kerina manusia, e maka marilah sipakeken budayanta guna nehken kekelengen man belang-belang doni. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo ka iorati kami sada bagin arah kataNdu i bas paksa enda. E maka tetap ajarindu kami selaku kalak si erbudaya, si banci nehken kekelengen arah budaya si lit i bas kami, Tuhan. Ajari kami tetap makeken budaya kami guna kiniulin, guna nehken kekelengen. Segelahna arah budaya kami pe, khususna budaya Karo, banci idah kalak maka Tuhan tuhu-tuhu erkerja, makeken kerina kalak Karo guna nehken kekelengen nandangi kerina doni. Bujur Tuhan, enda pertoton kami sebab reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina.